Kali ini kita akan mencoba upgrade RAM ya, RAM dari laptop GL55 VD. RAM-nya tuh seperti ini. Nah, ini kelihatan Samsung DDR4 PC 2400T 8GB. Nanti saya screenshot. Ini harus sama dengan RAM yang bawaan biar dual channelnya bisa jalan. Nah, langkah awalnya kita buka ininya ya, baut-bautnya. Jangan lupa baut yang di tengah ini. Ini ada baut yang tersembunyi. Nah, ini satu. Semuanya ada di luar, cuma ini yang di dalam. Ya, kita lanjut buka bautnya dulu. Kita pause. Nah, setelah dilepas, kita congkel dikit, lalu lepas casing belakangnya. Nah, kita lihat ini tempat RAM-nya ya. Ini RAM. Kita ambil RAM yang tadi. Pastikan posisinya benar. Jadi ini depan, ini di belakang. Tinggal masukkan slotnya, lalu tekan ke bawah. Nah, sampai benar kayak gini. Pastikan sudah masuk ke soketnya. Oke. Kita coba. Casingnya tidak usah dipasang dulu. Masuk enggak? Kita cek di BIOS-nya, RAM-nya sudah masuk atau belum. Ini total memori sudah 16 MB ya, berarti nambah 8, yang awalnya 8 GB jadi 16 GB. Ya, cek di DX dia. Kita lihat RAM-nya. Ini sudah 16 384 MB RAM. Kita coba cek di CPU Z. Memori sudah 16 GB, dual channel. Terus di SPD ini ya, slot 1 di RAM yang barusan kita pakai. Slot 3 itu RAM yang lama. Ini RAM-nya saya beli second seharga 225.000. Nah, itu sudah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.